Sonamura thana amchaini khoroksa umor kasuya siklino romphre sokphre khlaimani patimungo Johor Miyano kwraksal horo Bojongnagar thanani Pochim Noabari amchaini arrest khlaikha Sonamura thanani police. Srangsalo bono hangko dorbar nogo tisakha Sonamura thanani police. Patimungno twi Sonamura thanani OC Taposh Das sakha, laithani 1st December salmarini sarigo Sonamura thanao kaisa FIR khlaijakmani umor kasuya sikli romphre sokphre khlaijakmani patimungno twiwi a siklini nokni bororokno khobwi amchaini lukurok. A patimungni koktwma mankha hinkhe Sonamura thanani police patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhormani. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi saimankha patimungo kwrwngjak tongnai Johor Miya kharjak hwnwi. Abai jorao huijak koktwmani bisingtwi kwraksal horo Bojongnagar thana tei Amtoli thanani chubachu bai Pochim Noabari Amtoli amchaini Johor Miyano arrest khlaikha Sonamura thanani police. Bini mungwi kwtal BNS Act tei POCSO Act kerengo FIR naharjakha hwnwi sakha Sonamura thanani police. Srangsalono bono hangko dorbar nogo tisakha Sonamura thanani police. গত পরশুদিন, অর্থাৎ ডিসেম্বর 1 তারিখ বিকাল আনুমানিক 3:45টার দিকে হসপিটাল রোডে একটা নাবালিকা মেয়ের শ্লীলতাহানির অভিযোগ এসেছিল ওই দিন রাত্রেবেলা। তো ওই দিন রাত্রেবেলায় আমাদের সোনামুড়া থানাতে একটা শ্লীলতাহানির একটা মামলা নেওয়া হয়। একটা মানে নতুন ধারা বিএনএস এবং পক্সো অ্যাক্ট অনুসারে। তো এই সূত্র ধরে আমরা সোনামুড়া থানার পুলিশ তদন্ত শুরু করি এবং যদিও এই ঘটনার পর যিনি বিবাদী, অর্থাৎ যিনি অ্যাকিউজড, জহর মিয়া, পিতা লেট আলী নওয়াজ, ওনার বাড়ি তামশাবাড়ি, সোনামুড়া তামশাবাড়ি। তো যদিও ঘটনার পর থেকে উনি পলাতক ছিলেন, তো আমরা মানে এগুলার, মানে এই কেসের তদন্তে এবং এভিডেন্সের ভিত্তিতে আমরা ওনাকে, মতলব, আজ শেষ রাতে ওনাকে গ্রেপ্তার করেছি, যে নন্দননগর আছে, পশ্চিম নোয়াবাদী, যেটা আমতলিও বলা হয়, এখান থেকে আমরা ওনাকে গ্রেপ্তার করেছি এবং আমতলী থানা এবং বুজরুকনগর থানার সহযোগিতায় তো আজকে আমরা ওনাকে মহামান্য আদালতে প্রেরণ করব এবং আমরা ওনাকে জিজ্ঞাসাবাদ চালাচ্ছি আমাদের পুলিশ টিম যে এটার পেছনে আরো কেউ যুক্ত আছে কিনা বা এটার পেছনে অন্য কোনো কারণ আছে কিনা। তো আমরা দেখছি এবং এই হিসাবে আমরা মহামান্য আদালতে ওনাকে প্রেরণ করব। Abai kheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak Sonamura thanani police patimungo tei kebo kwrwngjak de tong haiya keba tei kubun mungsa patimung kwrwngjak de tong hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.